Donc, si vous me suivez depuis pas mal de temps, vous savez que j'aime bien parler des marques, on va dire, qui émergent, les jeunes entrepreneurs qui osent se lancer dans le domaine de la nutrition, et puis même de snacks healthy, etc. Et en fait, il y a quelque temps, il y a une femme qui s'appelle Myriam qui a pris contact avec moi, une jeune entrepreneuse française, qui a pris contact avec moi, qui développe en fait son concept de box de snacks protéinés, donc que ce soit des snacks sucrés, salés, etc. Et donc ça s'appelle la Myr Prot Box. Et donc elle m'a gentiment envoyé ceci, enfin la première box en fait en avant-première parce qu'elle n'a pas officiellement lancé les ventes. Et donc je vais vous montrer un petit aperçu de ce qu'elle propose. Et j'avoue pour moi c'est aussi la surprise parce que je vais découvrir ce qu'il y a dedans. Et je suis hyper enthousiaste à vous partager ça. Donc et c'est parti. Bon, c'est parti. Ton boost mensuel nutrition et motivation. Alors. Déjà, je découvre vraiment avec vous, hein, donc je vais peut-être mettre du temps, mais je lis en même temps. Donc, Léna, mon cœur. Alors, e-book, nouvelle année, nouvelle Wayne. Donc, c'est le thème, en fait. Chaque mois, comme elle m'a expliqué, elle va essayer de faire un thème différent. Et donc là, en l'occurrence, c'est nouvelle année, nouvelle Wayne. Et sachant qu'il y a toujours un e-book, et je trouve ça vraiment top. Un guide simple et efficace pour comprendre les différents types de whey, parce que c'est vrai que quand on connaît pas, quand on vient de... Enfin, il y a toujours des a priori sur la whey, on a l'impression que c'est du dopage ou je ne sais quoi, alors que c'est juste de la protéine de lait. Mais bon, bref. Savoir quand et comment les consommer, optimiser les résultats selon les objectifs. Franchement, c'est trop bien. Donc, comme vous pouvez voir, en fait, vous avez un QR code à scanner, et puis vous pouvez découvrir le e-book, en fait, que je découvrirai un peu plus tard. Et à titre d'info, sachez que la personne qui a développé la Myr Prot Box travaille avec un diététicien diplômé. Donc c'est toujours bien d'avoir des conseils en plus. Vous voyez, je vais vous montrer un petit peu. Mais c'est cette personne en fait. Qui est également sur Instagram. Donc voilà pour le flyer. Ah c'est cool hein. Un petit un QR code pour une réduction chez la marque Zumub. Donc c'est génial. Alors, on va découvrir maintenant le contenu. Donc déjà, vous avez un shaker et c'est jamais perdu honnêtement. Il est trop bien, on dirait qu'il est compartimenté en plus. Oh, c'est trop cool. Et dedans, vous pouvez mettre votre whey. Et il y a juste à dévisser. Et puis voilà, c'est un contenant de 500 ml standard pour les shakers. Trop bien. Et ce genre de choses, ça évite qu'il y ait des grumeaux en fait. Parce que certaines whey peuvent faire des grumeaux, chose normale. Donc c'est bien, ça évite. Mais trop pratique ce shaker, trop contente de la marque Zumub. Voilà.